Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 12 tarík Ogost 2026, buidbar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Bormá Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde Arkanot asé dé zalem Nazi Mog bagiye Rohingyar inkilabi dhái ókkolor uore noiya ilzam lagaiyaré Mongdu toonot ar toonor atrafor mazé asé dé manúic ókkolólla bóliyaré arekbar karfi lagai diyé, karfir ordar diyé dé. Ehón Mongdur bordar elakar mazé toonot ar endila zaga ókkolor mazé Rohingyar inkilabi gurup ókkol aza beci gorér, lorasora beci gorér, ar hítara óiya noiya hálot ókkol foida gorédde híanolla aman cánti hóraf óibo, híanoré rukibálla karfir ordar diyé dé hén hoi jútha noiya ilzam diyaré e Nazi Mog bagir torfóttu elan yián jari goijjé dé. Mog bagir midiya report mutabek, e Nazi Mog bagi ehón Arkanot hás gorí Mongdu Busidong Rasidongor mazé aman cánti aibálla ar zin Rohingya ókkol asé hítararé wafes aníballa bóliyaré beci dhoilla ham ókkol gorér ar beci dhoilla toiyari ókkol gorér. Hén thaimot endila horkot iín gorónor zoriya elakar aman cánti baade zin Rohingyar wafesir mamala óite aró beci dhoilla mamala ókkol siyasi, samaji ar insani hókkor hálot ókkol behétor óibolla lagatar beggúnottú kucíc gorón sa, mogor ultha ódde yíanolla bóliyaré manúic ókkol niyola gola nogoríbolla karfir ordar ibá diya foijjé dé hén hoi jútha ilzam lagai e Nazi Mog bagir midiya ókkolor mazé aró beci dhoilla hotá ókkol lekíyaré hoódde asé. Héçe bútore hás gorí Bormát asé dé mochóhur midiya DVB mazé yó hotá iínoré Mog bagi zendila goríyaré hoór héndila goríyaré aró boçái coçái lekédde asé. Ziín hoónnan zorurot noó, ehón e Nazi Mog bagiye zominor hálot ar dec duniyar siyasi polisi hálotoré behétorottú behétor goríbolla bóliyaré hás gorí óiya noiya boyan ókkol ar dhoilla bodhoilla hálot ókkol foida gorér zeçé aman cánti ar dec duniyar loi milibólla. Mogor Rohingya ókkolóttu sirif Rohingyar somajor mazé sirif fitna gorá, óiya noiya ilzam diya, gibot gorá, ezzone arezzon loiyaré ducmoni gorá, iínor mazé duadur mazé asé, fottí segene segene bori zargói. Ar iínoré koumor torkiyó buzér, zendila nas gana, bekar fozul hotá ókkol hás gorí somajor mazé ze honó zagat giyé dóile héçe endilla saf sutura foçá leká buzóiya koumor sorbora manúic híine yó bekar fozul hotár mazé thaim fúrai felér. Ar iínottú aibó dé nuwa nosololla bóliyaré ki faida óibo ar ítara ki cíki faribó, yián ki kamiyabi rasta náki borbadi rasta, yiáno forok goittí muckil ói giyé gói. Yar baade arekkán zoruri hóbor, goto hailla IIMM ottu e bosór 2026or mutallek uggúa report niyalaiyé, report híba ehón ehón soledde hálotor uore IIMM or sorbora ezzone boyan goijjé dé mutabek 2026ot furafuri Bormár decór hálotoré tahkik gorí baade ekkán ekkán beggúlunor uore IIMM e report ibá niyalai diyé dé yiánoré hoiyé. Héçe ehón soledde háwayi hámla, yar baade zetorilla jurum ókkol Bormá agagura soler iín óti ar 2021 ollóti Bormár ana kúk gorí baade zendila hálot ókkol ekkán baade ekkán soli aiyér, éçe bútore Bormár elekcon óti ar ehón militari kaunsil hókumot Bormár Min Aung Hlaing hókumot bonon iín óti beggúlonoré report gorí baade aró hás gorí Arkanor uttoror hissár mazé ziín Rohingya ókkolor uore kotole am zulum gorér, e Mog bagir dhái ókkol ziín hátiyar dóijje dé dhái ókkol asé, iínor reportoré yó niyalaiyé. Héçe bútore 1600 foijjonto reportoré mustakil gobá sakkí loiyaré ligel banaiyé, héçe bútore 750 zonor gobá yó asé dé asé. Iín beggúlonoré loiyaré IIMM or report ibá UN or hañsé ar dec duniyar hañsé foóñsai dé yiáno tarár boyanor mazé leikké dé asé. Ar iínor fúañti fúañti boyan ibá niyalai mottor E Nazi Mog bagir midiya ókkol Mog bagir torfóttu juab diyé dé, Mog bagir kanun mutabek Arkanot zetodilla jurum gorédde mujrim ókkol asé, iín beggúlunor sáñte insáf gorér, endilla Rohingya maiyafuain ókkolor óiti ar dhoilla bodhoilla zulum ókkol gorér, iín beggúlun Mog bagiye kanun banai insáf gorér, eçe sáza diyé ar ziyól diyé, aró bicí bicí tahkik gorér hén hoiyaré, ziyán IIMM e reportor mazé Mog bagilla kissú hoiyé dé asé, híyanor juab fúañti diyé. Ar ziín military council hókumote ehón ziín bumbari gorér, dhoilla bodhoilla zulum ókkol gorér, iínoré aró mozbut gorí óibolla bóliyaré ehón ehón Mog bagir torfóttu yíanoré tosdik gorér. Ar fúañti IIMM or reportor mazé endilla mozbut e Nazi Mog bagilla bóliyaré hoiyé dé héndilla nái. Ar reportor mazé hás goríyaré Mog bagiye ehón ehón ziín Rohingya ókkolor uore kotole am zulum ókkol gorér, iínoré yó mozbut gorí endilla gorí tuli dóijje dé nái. Motolob, yíantu ekkán cis buzonot aiyónnan ar hás gorí Rohingya ókkolottu buzonnan bicí zoruri. Buza foredde híyan óiye dé, ehón UN or torfóttu, dec duniyar torfóttu Bormalla bóliyaré mozbut organization banai diyé dé UN e, IIMM. Híbaye zodi aré ehón Mog bagir uore aste aste normal ói zargói dé óile muúntu Rohingyar hálot hondilla óibo? Ar ehón ziyán e zalem Nazi Mog bagiye siyasi hálot policy ókkol loiyaré dec duniyar mazé activity ókkol gorér, duñra-duñri ókkol gorér, iínor zoriya e katel zalem Mog bagi ókkolor jurum ókkol aste aste háñzi zaibóilla, cufi zaibóilla bóliyaré kucíc ókkol ór. Hás gorí iínor uore buzóiya zimmadar, zanoiya policy maker Rohingya ókkolottu buzonnan bicí zorurot asé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón hás goríyaré Mongdu Busdongot ar Arkanor mazé Nazi Mog bagiye nuwa bosóror eskul kúlibar thaimor agottú lotiyaré Rohingya ókkololla bóliyaré bicí pabonti ókkol ar Rohingya ókkol taalim elóm hásil gorí nofaribólla endilla kucíc ókkol gorédde héçe bútore ehón Mongdur thoónot ar thoónor atrafor mazé asé dé kissú Rohingya ókkolor report mutabek MDN e leikké dé, ehón foijjonto ziín mastor ókkol asé dé asé eskulor mazé, eskulor fis alok, yárbaade tucin, private foribó dé fis alok, iín beggúlun goríbolla becá-becí zur der. Ziín fuainde zaiyaré maa baforé hoór goi dé asé, héçe bútore zodi Muladhañ eskulor ek kelas, dui kelasottu takriban fottí macor mazé 10,000 thiañ, yárbaade tin kelas, sair kelas, fañs kelas foijjonto 15,000 thiañ, yárbaade só kelas, hát kelas, ancto kelas, iínottu mace 20,000, yárbaade 10 kelas foredde óile 25,000-ottu 30,000, endilla goríyaré fis diya foribó fottí macot. Éçe bútore kissú kissú maincé di faillé yó, beci issá maincé e eskulor fis, mastoror fis íba alok gorí dite kafi muckil ór. Mogor ehón Mog bagir kanun mutabek zodi aré Rohingya ókkolottu fonná fora foredde óile iín corot beggúlun maniyaré ar Mog bagir kanun mutabek gorí zadde óile fori faribó, ar nozadde óile fori nofaribó, endilla Mog bagir torfóttu hás gorí ehónor októr mazé sirif Rohingya ek koumor uore endilla mojburor sáñte hár mikkáttu zulum gorédde yíano elakar local report Mongdu Daily Newsot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón Aikkafor elakar mazé kissú Rohingya ókkol 2024-ot e Nazi Mog bagi kotole am genocide gorédde thaimor mazé zaiyaré fana loiyé dé asé, híinoré loiyaré edda hottú Bormar zalem military council hókumot ar edda hottú Nazi Mog bagi dunú dhaye afosor mazé estemal goríbolla lagatar kucíc ókkol asé. Edda hottú military council hókumote zobordosti kissú Rohingya ókkol family mazé nojuwan asé dé hítararé Mog bagir mukabelar mazé lorai goríbolla bóliyaré thíllin loibolla mojbur gorér, ya military mazé gólibolla mojbur gorér, ar edda hottú Mog bagiye endilla ókkol gorér. Dini dhahottú endilla mojbur banai larair dhal banaibolla kucíc gorédde, ziín boyan goríbar lofzo foijjonto nái. Hás gorí military council hókumote kanuni tor uore manúic ókkol ek zagattú ar ek zagat za forer, yíanolla zodi honókkan zorurot fura goríbolla giyé dé óile foila corot yíanoré manaibolla kucíc goré hámaha. military training loibolla ar Mog bagir hélaf larái goríbolla estemal óibolla buliyaré endilla mojbur banar. MDN or report mutabek 20 dhoilla perecan gorédde héçe bútore hás goríyaré IDP camp ot ar ziín Rohingya ókkol zaiyaré táikke de asé, íinor mazé dhoilla bodhoilla cáfa marer, ar cáfa mari manúic ókkolóre óiya noóiya ilzam dibolla kucíc gorér, ítarar cúrut no manedde óile. Motlob, endilla perecan gorér, endilla duk der, ziín boyan goríbolla alfaz nái. Endilla halotor mazé hás goríyaré Arkanot kessú Rohingya ókkol asé de hítarar 24 góntar halot endilla. Fúnoiya buzíya báibinen beggúnoré. Assalamu alaikum.